Stay back, ang kazala ka kinang happy hour style. Bumay sa Ilocura, total, at sige. Ito, bumay sa Nosting, nos Carlos, undo mo nos, awe, Nosting. Ay, bumay sa H, yung tremendo kita, tingko H. Tapatap mas siya, great, mes, kazala. Kaya, what a keep, miti un clip mas siya, interesante, mes, di un, esa kita, di un pastor, ito un, ya, bekende gezicht, ayan na New York, ang dobi biya, ito kanarant, ito un pastor katoliko, ito kanarant, pundra hende, diferente kos, no? What a keep, nang sa di sirto kos, tapos, so, mes, ating hende, kutalanta, ko ikos, tradisyon din ng kaas, anto nang sa di verdad, eh kita edificasyon. Si, anto, eta punta ng cierto kos, anto te intercambian, o manera mas siya light mes, mm-hmm. Paso, opinion ta di opinion ku algo mane jara song di shinishi e no ting de haber ku ku extra catolis catolismo des catholicism pero e temporada di lenta ku un set pote cristian si of no o mese ti un momento kubota sinta anto bota reflexionados na final esaki eseta lo que it end up being anto kiko ta e tres pilana pa lo que te trate e 40 dia una na bini 40 dia di space Jesus alante e 40 anni anku e Israelites kind of deserto dos inan cosa può pensare quello ma sai na scuola ma sai na godsdienst ah vos assicuro ah bota ah balubida ah bari cu assicuro sì des è tipico sta bom passiamo e un refresh ma non mi trate con ah mi si sa posso ya ma echt in the church mhm ma se che però Para mí, pues sabes tú de cosas letras, ¿eh? Sí, sí. Sí, no. Sí, pero dime, no estoy metiendo ahora fresh. A lot of brain cells of mine were lost sí. At the bar. Sí. Pero... Pero lo va a quedar de sorprendí con ella na aquí vos nang sa cierta cosa anta básicamente nang opinión en tu anto nang interpretación sí. De gente e temporada di cuaresma etcétera etcétera anto esto un manera hopi light pa potente en su opinión la nos aprecia es aquí you don't know jack about Lent vampe Father Jack Collins for Busted Halo on the streets of the city of New York in front of St. Patrick's Cathedral on this Ash Wednesday, asking people why are they wearing ashes and what is Lent all about. I see that you're wearing ashes. Can you tell me why you're wearing ashes? I get them every year. It's been a family thing since I was younger. We had a responsibility to thank God to go to get our ashes and be grateful. I think that this is a way to help me kind of stay connected since I don't go to church all the time. Mm-hmm. It's a recognition of our mortality. It's a good preparation for Lent and for Easter. When you think of Lent, what do you think of? A time for change, time for growth. Sacrifice. Christ dying on the cross, giving his life. It's kind of a time when we step back and acknowledge that not everything in the world is going right. We know that a lot of people are excluded. Sometimes even we ourselves bear grudges, and maybe we need to forgive people, but often violence is met with violence. And so Lent is kind of a time to say, wow, what is it that we could do in order to bring about in the world a better world, a better place for the world to be, which is, of course, the whole mission of Jesus. Do you know what three things the Catholic Church recommends to people as practices for Lent that are based on the teachings of Jesus? Faith. Penance. Sacrifice. Prayer. The three traditional things the church recommends are prayer, fasting, almsgiving. The church invites us to pray during Lent as a way of acknowledging we need more than our own strength to get through life. Fasting is a way of saying, hey, a lot of people fast all the time, yeah. Not because they want to, but they never get enough food. Yeah. They never get enough to eat. So fasting is a way maybe of reminding us, hey, maybe I can do a bit more for others. And that's where giving comes in. Yeah.
that the goods of the earth belong to everybody. Is there anything in particular you are doing or giving up for Lent? I need to cut back on spending. Well, I have a really big problem with alcohol, so I'm giving that up for 4 days and 40 nights. I'm not going to say any bad words. I'm giving up, sounds silly, but granola bars, because that's my vice. Oftentimes people see, like say, giving up granola bars, maybe whatever money they may save, they might give it away to a good cause. We make sacrifices, not so much for ourselves, but maybe make sacrifices with other people. There is a particular food that's kind of associated with Catholics during Lent, especially on Fridays. Do you know what that food is? I don't remember. Was it steak or something? Fish. Back home, we have fish. But we have fish. Yeah. That's what we have. That's the word I was looking for. Oh, okay. Fish, yeah. And it's not so much about eating the fish as it is about not eating the meat. And again, we do that for the sake of others, you know, that we might be reminded, wow, some people never have a significant meal. Do you know why we call the Friday that Jesus died good? Maybe because it's about renewing our faith in him. He died for the greater good. Because it's the day that turned our lives around. It's a sacrifice he made to have all of our sins forgiven and just like humanity started over that day. So it's good. It's definitely good. Great answer. Jesus stood for a lot of really good stuff. Share with other people. Don't bear grudges. Include people. No one is condemned. Nobody is better than anybody else. We all have an equal run at this. And a lot of people said, we don't particularly like what you stand for. And if you don't take it back, we're going to do you in. And we kind of still say that to Jesus in the world today. And he said, I'm not taking it back. So they did him in. But we know on Easter Sunday, he was raised from the dead. So he ended up kind of coming out on the right side, which says that there's hope for us, that there is still, no matter how much bad we see, there's still more good in the world. And when we are able to sort of rewrite the story of our lives a little bit more in context with his, we become part of his victory too. Pues Ezeita a walking preacher, you don't know Jack. Ang to interesante, no? May hope interesante pa so ita si Saki ding New York. Ang suidad ko ta sina dreko bol long pensa ko ini dabay to may tempo na ta dre. Pero talk na to may tempo na pa nang bay. Papi ko ni to manang shinishi etc. Ang to na na opinion. Tingje resposta na ta ko, pre. Si, na feeling, no? Hey guys, so left like Abisa, what are you giving up for? Any steak? Steak. Yeah. E mucho, o to mucho di granola bars. Anto pero e cosa e do la e mucho me queda laugh. E di okay. Si bo stop di compra e mane bahara na di healthy stuff e granola bars. E sam ko bas para porta porta pone di un spar po chiquito anto po duna. Un persona na menos privilegiada que tú recién, entonces, esa es la manera como nos tienen que hacer, esa que pasó, y te dicen, ah, mi poco, mi psiquico, pero esa que te dicen, otro viso, otra idea, pero tienen que hacer algo, pero no nos sacó. No comprende, dice, sí, mi tengo duna, pero ¿quién me da duna? ¿Quién me da? Me da un tiempo a mí, me es Kiko, qué cosa, y no está, literalmente, duna, pero porta pa po sientas ko chumende, bay bisita, entonces, pata give back algo, di bo, pata si un sacrificio, quizás di bo tempo, algo así, ¿eh? Por favor, de Ramadán, otra manera para vos, entonces, otra para opi genera, si vos tenés estado, vos tenés gripe, lo que, kiko, si vos tenés, whatever is going to go over to me, nante, je hoeft daar niet mee te doen, pero wat is in donatie, wat is in pari boodschappen, wat is tres en dan, in moskee, nante partie, of wat is doen, een donatie, of wat is doen, een zang, of kon, pero kon ko bij bing, wat ayuda, is zo'n menos, menos, kuti, menos kubo, si. En zo, ja, misschien kan je niet meedoen met charisma, zoals ik, of je wil, je kan niet, whatever, pero wat is, ja, die ontro een forma, ja, die ontro een forma, pas zo, eta, tres kost na, pas zo, bota resa, pas zo, bota give, pas zo, e tipe di kost na, e, en to, te indiferente manera, ko po kumpli, ko kwalke un di e tres na, mi te quiero, ko po kumpli di e sistema, e di yuda, otro, sí. Para mí, tomar mi yo por tal que vos top de hacer un curso que es que gusta. 40 días vos top de hacer un curso que gusta.
Então, é sacrifício, mas pode ser uma maneira mais melhor para ajudar o outro, entende? Correto. Para ajudar a minhas pessoas e mentalmente. Então, isso é uma maneira de opinar. Eu tenho uma experiência aqui, eu sou uma coisa que não come carne. A fruta passa sim que, então, ah, tá. Mas é uma molestia, mas eu realmente miro como tem e amor pecoso, então... Então, eu tenho respeito para isso. Se for me comer, eu estou molestando, isso significa que eu estou pondo em mim mesmo. Mas não é assim. Por isso, eu estou treinando, em vez de bom mês, eu tenho... Correto. Ou, mas isso é sacrifício, sim, não? Sim, mas eu trouxe bem. Que me pode dar, que me dá... Uau, se botar um ende, com a roupa e drag, roupa e coisa, é sacrifício de bom tempo. Está algo, está algo, está algo, não? Se algo, para dedicar bom tempo na qualquer coisa que está na caminho, qualquer mucha, qualquer... Eu também sinto papel com ende grande, que tu recena, então, essa é também a parte de sacrifício, a parte de é vasta, não comer carne, então, é uma boa maneira também para você acordar que já tem ende que não tem nem piscar, nem carne, então, você agora vai comer mínimo, é uma maneira para pôr apreciando corda e pessoa não que tem menos cubo também. Então, tem diferentes aspectos rondo de gente ter e assunto de 40 dias de Lent, quaresma, cultura e cena, que você pode approach em um diferente ângulo. Talvez seja uma crescente, sabe? De Lent, que você mira que, epa, você sabe? É nota, it's not your grandma's Lent anymore. Nota é mesmo um conceito de quaresma, de aquele de bobuela, boopa. Bom mesmo poiene da maneira como você se sentir confortável para o sacrifício, para o penance, para o pureza, para o você busca dembo para den. Whatever works for you. Whatever works for you. But the opinion that we said, I mean, see, I'm a deal by me, so you know, I'm not saying, I'm going to say yes, but act, but act here, then Dios, but what's in a cast on me? Dios, that took a minute, what's in a cast on me? See, this. You're going to be, I'll just call you, I'm going to do it. But I'm sneaky. You're really sneaky. I'm going to say, I'm going to say, I'm going to say, I'm going to say, I'm going to se você não faz tudo com a mão da pizza aí, você pisa a minha. Se você, ao final, você vai sentir o bom. Você pisa normal, algo great. Você vai sentir o bom, você tem um bom feeling, você vai sentir o mais great. Se você não faz, você não pode sentir o feeling aí, você vai não sabe. Então, eu digo assim, eu vou pisar. Para você experienciar. Sim, pisar mais ajuda de coque off Maduna, ué. Um momento, eu rei. Para bom mesmo como persona e bom caráter, todo bom caráter está determinado quem botar, dos eu tá para bom para bom mesmo, então eu botar sim já me cubo tá um bom pessoa, um bom humano, um bom ente, então benção para a mim benção não é desligável. Sim, Jerry, por mais que nos vai break, mas nós como vamos sanar, nível das temas da missa, Deus está dando 24 horas mil, então ele dá 7 dia 24 horas de ela pondrá um hora. Sim. Ou vai missa já domingo. Vai ser que costa. Sim, sim, sim. Agora, para ver quando nós vai um posto oficial, me tinco, bisa que está aqui. Eu vou tocar nos apontrami, anto nacional. Eshi dishi nota bini di eshi dishi di embomogu akima. Ote Steven. Steven ma. Tadi e palma na e rama nan di palom zonda. Nanta warda nan. Anan di un proseso ku nanta kima nan anto ese na ta bini. Ato e mo dobe kuhu fenu sa. So a mi to poko, ya mi no para ki. A mi no mi no akorda. Ato sigun eto bi sami mi to bini. A ser uma não vamos ter que ir em missa bem para na rifa já o árabe da coisa tu vai querer sair para missa não a ser assim tem um processo com anta nada aqui mandam anto lo que bom menos aqui com anta visa na papelamento, pero esta de que treino ora pastor pone esta visa de direção de terra para vir de terra para trabalhar passou na inglês from dust you came and to dust you shall return anto outro coisa também com anta visa me da corda de terra para vir de terra se fez os tours de virassar e recordar com os tours tipo orato bem como a gente tem com a bometa bo costa ser bom ende tra família norte no mata do aqui quando vai Te camina te lo grabo. Te camina lo grabo, sì, sì, sì. Si fa complico. Sì, sì. Come se mi ami, che papo. Guardate in cui mi sei.
Ya volvemos. Até. Vamos ver o Iga. Um beijo de back. Vamos lá no Chaves aqui, assim, mandava. Até Chaves, estimava. Chaves, vamos ir lá. Cada vez eu vou ter uma tia. Vamos ir, vai. A vida manda briga. Vai, eu disse isso, back.